Rosa kampanya beristi bitellere ustucuları gıtta körsü hüteriydi. Terehenge kampanya is tutulun hayız katın etenine üle mesterin tuğunan sihili sırdatılar. Soltalak terehen sürün sığla ıçadı bramın sığınaske belemde ahim boğlar. В нашей компании ведется профориентационная работа для восполнения и развития коллектива. В Западной Якутии есть специальные алроса-классы, где старшеклассники наряду с углубленным изучением технических дисциплин также готовятся к поступлению в вузы и узнают об основах алмаз-добычи в нашей компании. Алыроса бу хайыскага кагыз тасылын үйрәк тилектерин кытта билгөлөлөр. Сүрүннән Максим Кирибиш Амоса баатынан Хейфу, Жокускайда промышленный техникум, Миннедяга технический колледж устуджонлары кабан солтала хүлөнү гытар. Дерилтеге Эдер Джон практикаларын сылай ааллар. Биги опыттак эксперттер бит, опыттак специалисттер бит, кинлери бу үлөгө үйрөтөлөр. Qaydaq almağı tutan qaban ülelirge, qaydaq almağı nardırga, ona şeydik, rastık ülelirge, ülegar julurdaq bolarga, üleletelilerin yeniden oğlar bana praktikanı bardaqtarına üleni körelder bolladı. Olihin o üleni körenler hövlətəqtarına biya xakalın ülelikhtarın höv. Эдуард Айар тутар жоғырдақ болан тута ювелир идетін талбыт. Юрек кәдігар күнді тастар уратыларын, састаптарын, қанлық бөлік қарақсырын барытын үйретелілер. Ал маға күттілілер кейі тулурдақ, жолурдақ, түрген тұттынулақ болу оқтақ ден, әдер кейі санатын үлестер. Сүйге қолы бұра мен түгі білдім. Алроса историятын, қайда өзге әбетін, қанны-қанна үлелекі әбін, практика туғынан әлбіғы білдіпет. Үйлер бұларға дөртіске кейі болу қынады. Тәк әлбәгі тұқыды құннады, саңыны бәйін үлігінен оңырын тұлқыдан оңыр құннады. Оны күнен саңа идеялары, тұқтары тұлқыдырға тәпсіке болар құрағыр. Алыроса компанияға производственный практика кемегер ұсту жуан кейі сатабылын көрдерін білейдің чочуян салғы үлем естетінен қатшылдың сөп. Манлық практикаға едер кейі қамандаға үлі, жону күтталтығарға, саңаны тобуларға, үйеріяқтері тәңе ағар. Производственный практикаға отты бейі оғылар бұд үйінен сайдан тақсаларығар, бұ иннеке бәйлерін, иделерін бұлыналарығар, сүрдіяқ олақан көмі болар. Оны бұ бейігі үйерек бітігер оттан бұ в основном теоретически үйереміттерін бұ манына практика келендер бігергетен өсі үшігейдік. Чөчөйян берелер. Бұ күрдік ұлған тәрілікті сылақсын үлем естетін тағарар, үлехетін ақсанын қағатар. Алыроса компания үлдік онына орттау үйерақ тәрілікті ғытты тәңе ұтымнақты күлелеген ұлықтауқ қадырдары үлеғалар. Алексей Степанов, Григория Хлопков, Саға Дерибинеті, Жокускай.